بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فيا أيها المسلمون، إن الله سبحانه وتعالى بين لنا في محكم كتابه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. صدق الله العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا. ألا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Paganay ron na pnalamatan tano so Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya kiyapakasenggay tano sa oras a makampat a di tano di mipamagndawai. Sosoged rktano a manga oras a da tano maosar ko soasoa sii ko Allahu Ta'ala. Na miyaipos dn oto ko manga oras tano. Na sabo sa minitadmtadm tano ron sii ko Allahu Ta'ala na aya tano kapnggonaan. Isa dn a opama na di tano di manggona sii sa giyangkaya lagid aya a kalilimod. Na di niyan di masasalimpokaw a giyangkoto a kaproparopa ko tanod o manosiya. Sabap sii sa giyangkoto a kapsoged angkoto a manga oras na di dn di miploday o manosiya angkoto a manga awid a akal. Kasasanat. Na kinanglan dn na adn a misosenggay a oras a mababaloy a giyoto i pkibolong sangkoto a manga poso o manga taw. Ka an iyan a pkhapokaw a giyangkoto a matatago na panagontaman nago pkhapokaw niyan pn a giyangkoto a paratiyaya a maito ka pthindaw sii sa giyangkoto a poso iyan. Kinanglan a makakowa tano sa solo tano ko Islam. Ka amay ka opama na di ta makakowa sa tiyaw a maito a kiilala ta sii ko paganita, na giyanan man i kasasabapan sa opama na manga ragaw. Igira pman a adn a mababaloy a sindaw a makokowa ngka a solo ngka sii ko Islam, na apiya tnatnaw a kagagawii na miyakambalak a kano ago so pagari ngka. Odi na adn a da niyo kasinabotai ago so pagari ngka a Muslim, na sabap ko adn a mababaloy ngka a solo a kikilala ngka on na pkhapanagoyan ka, ka kagiya makikilala ngka a giyoto so pagari ngka, giyoto so opama na pagari ngka a Muslim. Giyanan i kapiya a giyangkoto opama na kapkowaa sa solo ka sii ko Islam. Isa dn aya di tano di ptabaln na giyangkaya kaoyagoyag tano. Sabap sa giyangkaya manga awid a akal, kailaya tano ron sa giyangkaya kalalagindg o manga ingd tano. Kasosopa ka sii ko Allahu Ta'ala. Aya dn a kadaklan a di manggalbk o manga taw na giyangkoto a manga pakasising a inisapar o Allahu Ta'ala. Na o ba di tano kado na oman isa na katagoan sa panamar, sa maosar iyan angkoto a panagontaman iyan, sa makaogop a tbal sii sa giyangkaya masa. Ka so langolangowan a initiyoba sii ko manga nabi, langolangowan a initiyoba sii ko miyangaoona a ummat, na palaya dn di nggolawlaan a giyangkaya kapapantagan a ummat imanto. Oway. Na giyangkoto a asrul jahiliyyah na lagid dn o kasasagad iyan ko masa imanto. A so kapagingd sangkoto a masa na simokt a ribo bara sansara a kapagingd a paniyakit a mala a ragaw a di kaba oto pagtaw, na aya bo a minibolong on na so kiyapakatalingoma o kitab a so Qur'an, so kinimbawatan sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na giyanan bo i minibolong sii sa giyangkoto a masa a mabibinasa a masa. So dn mambo so kinimbawatan ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na giyoto dn i oras a kinikritan on sii ko Islam. Aya sosolan on a kitab na taman sii sangkoto a kinimbawatan sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so dn so kinimbawataan on i ina iyan na miyaposiyo so langowan a papanok sii ko kawangkawangan sa kiyapakapananamat iran sa kasobolongi sangkoto a masa. Taman sii ko manga pd sii ko manga kalodan na miyaposigaw siran sa pananamat iran sii ko Allahu Ta'ala, sii ko kiyaadna sii ko Rasulullah. Sii ko manga binatang na palaya dn miyakatero sa basa Arab so manga binatang sa pananamat iran sii ko Allahu Ta'ala, sabap sangkoto a kambolongi niyan sii sa giyangkoto a masa. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya kiyaadna on o Allahu Ta'ala sii sa giyangkaya doniya, na limo na gonanon, na gogagaw sii ko kapapantagan a omat iyan, na taman ko polimposan a manga taw a pphagingd sii sa giyangkaya doniya, na mababaloy ron dn a ranon na gogagaw so Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyakaisa na so Rasulullah na gagawii na pphalanas sa pnggoraok. Aya pkhagoraok iyan na tig iyan a, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, tusa'idni ya Rasulullah." Pphakhitabang sii ko Rasulullah. Na inikakarangkarang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o anda makapopoon angkoto a goraok. Na piyangdg iyan, na kagiya maoma niyan, na saladng a kaiiktan, kalilitagan. Ana niyan o masa so Rasulullah, a tig iyan a, ino i manga da i manga ptero a giyangkaya saladng. Na initero o Rasulullah, tig iyan a, hay saladng, ino ka ini manga ptero? Na tig iyan a, ya Rasulullah, na tiyalowan akn ska, tig iyan, ka imanto a kagagawii, na miyanakaw ako, a tig iyan, na gaganatan akn so manga wata akn a pphapatay siran a kawaw, na psoso siran rakn na da dn a psoso iran rakn a gatas. Lomiyanakaw ako, a tig iyan, ka oba ako makapanasod sa otang a balingan ako ron a gatas na mapakasoso akn on angkoto a manga wata akn. Wah. Na ba ko na, aya tig iyan, kiyalitagan, ya Rasulullah, na bokai ako ngka ka asar bo ka mapakasoso akn angkoto a manga wata akn, na mbalingan ako rka bo, tig iyan, ya Rasulullah. Wah. Tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a antonaa i pasad ka? Na tig iyan a sadn sa isiksa sii ko omat ka a di toman sa kapasadan. Sadn sa isiksa sii ko omat ka a di ka niyan paratiyayaan na go di toman sa kapasadan. Na aya rakn isiksa o Allahu Ta'ala o di akn ska tomani sa kapasadan. Na biyabaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a saladn, na miyalalagoy a giyangkoto a saladn, na somiyong sangkoto a manga wata iyan, na so kiyaoma niyan kiran na piyakasoso niyan angkoto a manga wata iyan, na so kiyapakasoso iran a miyaosog piyapiya so manga wata iyan, na lomiyanakaw pman angkoto a saladn na mipeto sii ko Rasulullah, tig iyan a, ya Rasulullah, na ikti ako ngka dn, a tig iyan, ka maoma ko, a tig iyan, o kilitag sangkaya litag, na kararangitan ka niyan. Na miyakapgay dn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka tig iyan a oba so manga omat akn na kasowa iyan angkaya saladn a pkatoman sa kapasadan. Oba so manga omat akn na kasowa iyan angkaya saladn a pkalaw na giyangkoto a sarig. Oway, sa giyoto i pkisgd o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na iniktan iyan pman angkoto a saladn a mimogombor dn so lo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oway. Na miyaoma a giyangkoto a sahaba niyan, sa tig iyan a, ya Rasulullah, na antonaa a psowa ngka ini? Na tig iyan a pkiktan akn angkaya saladn. Na tig iyan a, ya Rasulullah, na litag akn, litag akn man anan, a tig iyan. Na tig iyan a, ino akn, a tig iyan, piyakabglan angkaya saladn ka katawan akn a rk ka. Na tig iyan a, ya Rasulullah, ba ngka pngni a kaibgay akn rka a souvenir? Oway. Na tig o Rasulullah a balasan ka o Allahu Ta'ala, na biyokaan iyan angkoto a saladn iyan sa taro sa pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a tig iyan a hay saladn, na sabap ko kiyatero ka sa bnar, na go sabap ko kiyatoman ka sa kasarigan, sabap ko kiyatoman ka sa kapasadan, na miyamaradi ka a ginawa ngka, na go miyamaradi ka a kapn so manga wata ka. Giyangkaya katong sa kapapagan na isag na niyo opama na prepare tano sa ginawa tano. Makapamangni ako sa mga isagila. Oway. Kagiya mo daw opama na isa Ahad na pasad tano a makapambabalat tano a tano. Limo o Allah Ta'ala, adn so manga sangkot. Adn tano a pangandidarpay. Na go miyalating ami ko Brazil mo ta Diyos sa parang pwede niya di ran wajah nga pagariyakan. Na pamangni ako ran sa relax ay sino pamangna. Di tano dito galing sa ginawa tano. Mapagay tano a manga taw a tomotoman sa kapapadan. Ka so Muslim na di tano kapakay ko Muslim, sa awi o Muslim ko ba di tomotoman sa kapapadan. So Allah Ta'ala na inaloy niyan sa hadithul qudsi, a giyangkoto a katharo iyan. A tig iyan a, "Inni wal ins wal jinn fi naba'in adhim." Mataan a tig o Allah Ta'ala a sakn ago so manga manosiya, ago so manga jinn, na matatago kami ko miyakalala a totolan. Miyakalala a totolan angkaya kapapadalm tano sii sa giyangkaya doniya. Pndapati niyo man a amay ka gpn o Allah Ta'ala a giyangkaya doniya. Ay karoro lopa a giyangkaya langon a mapapadalm on, na pamanotolan a giyangkaya lopa, oway so langon a paparangayan on o manga taw, pnotolan tano niyan. Kataya so sompaw ron, kataya so padarmtan on, kataya si barasina, kataya so opama na di sombayang, kataya si di solimot, kataya si opama na langon dn a paparangayan tano, na pamanotolan angkaya lopa, kapagwahiyan o Allah Ta'ala a giyangkaya lopa sa kapakatharo iyan, oway, na di na ba tano kidawa sa dama o Allah Ta'ala, ka makadawa tano ron pn, na amay ka isn o Allah Ta'ala so manga anggota tano a pamanayin so manga ngari tano, ka aya dn a pakatharo on na giyangkaya manga anggota tano, na antonaa dn i mapnggolawla o manga taw amay ka maadap iran so Allah Ta'ala, a aya khadap tano a dato, na so dato a da dn a mapagmaon a maipagpowasay, ka langowan a miyanggolawla tano sangkaya doniya, na palapalaya niyan dn katawan. Giyangkoto a kakhadapan tano sii ko Allah Ta'ala, na aya kargn oto a nggolawla. Na amay ka di makatarotop so manga amal tano a manga pipiya, na aya dn a sowa sangkoto a kikayaan tano sii ko Allah Ta'ala, sa kaadapa tano ron, na aya dn a sowa na so sapo sii ko manga paras tano. Wah. Aya dn a sowa na so sapo sii ko manga paras tano. Giyanan i pkigorao ko manga sahabi o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kakhadapan tano sii ko Allah Ta'ala. Giyangkoto a kakilaya tano sii sa giyangkoto a naraka Jahannam. Wa ma adraka ma saqar. Antaa dn a tig o Allah Ta'ala i miyakatharo rka, miyakapamanothol rka sa giyangkanan a naraka a Saqar. Giyangkaya naraka a Saqar, babatoan sa Saqar, la tubqi wa la tadhar. Na da dn a pagolog on a ba dn a plambaan iyan na maitaqdo. Da dn a pagolog on a ba dn a plambaan iyan ka palaya niyan dn soson. Wah. Giyangkoto a kapakadmbang rktano o Allah Ta'ala, wa na'udhu billahi min dhalik. Pangnintan o Allah Ta'ala a ilidas tano niyan on. Na so manga taw a pakadmbang iyan roo, na sii ko sold a isa ka oras, na 120 a gona a makasambi sa sapo. Wah. Kinanglan a miyamigtan iyan a akal. Kiyasoy so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya kiyaadna o Allah Ta'ala sii sa giyangkaya doniya na rahmatan lil alamin. Katawan iyo aya manga bai, oway, ka skami i mala a siyakodoan o Islam, skami i mala a siyalapidaw o agama. Ka sii ko masa a qabla al-Islam, na so manga bai na di dn a kipantag iran sii ko kapdingan. So manga bai na babaloyin siran a radawan o manga dato. Adn a manga dato a aya dn a di konti-kontisan, na igira adn a so miyagad a bai a maogat, na di ran di pamagal so kaanohan ko manga wata iyan. Na sadn sa mala iyan dn, na anda i pamana, tig iyan sa mama o di na babay, na kowaan iran angkoto a bai, na sisii iran a tiyan iyan, na iniyo iran angkoto a wata iyan o mama ago so babay. Wah. Aya dn a pamana o aya o Islam, na giyangkoto a kapsabta ko manga lalamak, na go kapsabta sii ko manga babay. Sii ko masa o Musa alayhis salatu wassalam, na giya giyangkoto a kiyapakasagada sa kadiyamanan sii ko manga babay, sa pantag bo sa kipmbawataan sii ko Musa alayhis salam, na langowan a maogat na piyaki ko Firaun na palaya dn piyaki, opira a langowan a maogat na kinowa a langowan a bago a mama. Oway, na palapalaya dn bitadan sa sombali a dadangaan i ina iyan ago si ama iyan. Na aya kadakl a wata a miyasombali na 15,000 wata a miyasombali a dadangaan dn i ama iyan ago si ina iyan. Oway. Na miyada oto a giyangkoto a kapsombaliya sii ko manga bago a mama, na aya pman a minisambi na sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya pman a minisambi sangkoto a kapsombaliya ko manga mama, na aya pman a ipplbng na so manga babay a di dn a ba iran kasalaan na goda a miyanggolawla iran a minisong kiran sii ko agama. Giyoto i opama na kaptoliki tano sii. Kagiya aya masa tano imanto na kinanglan dn na opama na kapgan tano sa plano a mapiya angkaya kaoyagoyag tano. Kinanglan dn na kapgan tano sa arga a giyangkaya lamba a kaoyagoyag tano. Oway, sa ppananadman tano angkoto a kinitoronan ko agama tano a agama Islam. Tonganay a mala i kipantag a giyangkaya manga bai rktano imanto a masa sa kiyabgi ron o Islam sa arga. Na ino ka, pwede tano ingd opama na di sa sarotang na alowin akn bo oto a minibgay akn rkano a promise sii sa ko mona ko saya makasong. So Islam sangkoto a da niyan pn kapakatalingoma na makasosnong so manga bai. Oway. Ipplbng siran a manga oyagoyag. Miyakaisa a kiyasagadan sii ko masa o Umar. Na aya waraan o manga Arab na anda i kabota iyan sa babay na ipplbng sa oyagoyag. Ogaid na so Umar na da dn makailay sa wata iyan a babay. Sii ko da kapmbawata o Atisha, na so Umar na komiyanot dn sa kobor. Aya mapipikir iyan on na o babay na anda i kitawagn on o panday sa mimbawata si karoma nga, na kowaan iyan na ipplbng iyan dn angkoto a wata iyan a babay. Na kagiya makakalot so Umar, na miyakapananangag so panday a tig iyan a hay Umar, na aya tig iyan a inimbawata akn a babay. Na giya miyarominigd na para so Umar, a tanto iran a pkararangitan so babay, giya iran inimbawata. Ka kagiya aya opama na somasakto sangkoto a masa iran na kaprilidoy, kapalantiga sa olo, ka adn a opama na dowa roo ka loks sii sa Makkah ago sii sa Madinah a di palantiga sa olo, anggatosan a manga olo a minipalantig sangkoto a masa iran. Oway. Na aya di iran di panagotiya pn a manga wata iran na manga mama. Na so dn so kiyaneg on o Umar na rominigd na paras iyan. Na piyanikan iyan angkoto a wata iyan. Na so dn so kiyailay niyan on na kiyatagoan on sa rami. Ka kagiya giyoto pn ka makailay sa wata iyan a babay. Na inakolan dn mambo o Atisha a tig iyan a hay Umar, na da ako dn a tig iyan makailay sa wata akn. Na ba akn rka di mapangni. Da a rka rakn a tig iyan a pakitoyaan angkaya wata akn. Na amay a tig iyan ka pragaragan ago ka bo a tig iyan bonoa. Oway. Na miyaakol iyan oto sii ko Umar. Na kagiya maragad na giyangkoto a wata a so Salma i ngaran iyan. Na inakal o Umar ka kagiya giyangkoto a kataid iyan na miyamangonot dn angkoto a kataid o Salma. Na ipkompir o Umar sii ko manga bago a raga sii sa Makkah. Na da dn a lagid iyan on sa kataid. Na tig iyan a opoon ako a imatay, na giyangkaya wata akn na pngowa ko na giyangkaya manga tatagas sii a manga mama. Na mbaloyin iran a radawan a ipphmarada iran sangkaya manga padian angkaya wata akn, na tomo a tig iyan a ba akn di mabono. Na inakal iyan so Salma a tig iyan a hay oli, na onot ka rakn sii sa giyangkanan a palaw. Na miyonot on sii sa giyangkoto a palaw. Na kagiya plalakaw siran, na ba dn sablk sa ginawa niyan a so Umar na mawid sa manga tali. Na so kiyailay on o Salma na tig iyan a hay abi, na ba anda iyan tig iyan mawatan a plalakawan ta ka katii a miyawid ka sa tali, na mawid ako a tig iyan sa kndi, ka oman ka a tig iyan kawaw na mapakainom akn ska on. Na tig o Umar a oway, awid ka a tig iyan sa ig. Na miyawid so Salma sa ig, na tomiyakd siran sii sa giyangkoto a palaw sii sa Makkah. Na komiyanot so Umar, na oman mailay o Salma a miroso a giyangkoto a ateng i ama iyan, na pakaligosay niyan si ama iyan na panrapoan iyan sa ating, sa tig iyan a hay ama na tonganay ka a miyarasay sangkaya pkhalotn ka, na gakapkan na tig iyan ka sakn pman i komalot on. Sakn pman a tig iyan i komalot sangkaya pkhalotn ka. Na tipoon o Salman a skaniyan pman i komalot sa giyangkoto a lopa. Kagiya makadalm dn, na tig o Umar a hay ikaritan ko na tipo ka on, ka di ko anak on. Na tominipoon so Salma, na mitotangkaya di dn a kiyakawa o Salma giyangkoto a kadalm iyan. Na aya pitharo o Umar na tig iyan a hay ikaritan ko, na aya tig iyan a olaola o manga Arab, na anda dn i kambawata iran sa babay, na iplbng dn a wiyag iyan. Na so kiyatangkd iyan sa ginawa o Salma sa iplbng iyan a iyan, na tig iyan a hay ama ko na khastig rka dn a iplbng ako ngka a siyabot akn a tig iyan so kargn o kapatay. Kaya tig iyan a ama, na siyabot akn angkaya kargn angkaya kapatay. Na andamanaya i kakiraw angka on sa iplbng ako ngka a oyagoyag ako a pphakaginawa ko pn. Na tig iyan a hay ikaritan ko na giyanan i paparangayan o manga Arab a iplbng dn so manga wata a manga oyagoyag. Oway. Sa iga ka tig iyan ka tambonan akn ska. Na aya siyowa o Salma na miniga. Na inipoon o Umar sii sa giyangkaya a iniyan, na kiyamonan o Umar. Na kagiya makaoma sangkaya kasadan iyan, na tig iyan a hay abi na pakalanatan ka daan ka adn i btomago ka. Oway. Na inandaan iyan angkoto a bangkala iyan. Na kagiya kandaan iyan so bangkala iyan na inidawag iyan si ama iyan. Sa tig iyan a hay ama, na katii so bangkala akn ka da ako makaodas sii ko ina akn. Na tiro angka rakn on a di niyan pagilaya so manga wata a manga rk akn ka pkhatadman ako niyan. Igira tig iyan a kiyatoosan ako niyan, na katii so bangkala akn na pkhabawan iyan. Ka pkhabawan iyan on so langitan akn a tig iyan. Na inipakawit iyan, inibgay niyan ki ama iyan sa taro sa pitharo iyan on. Sa tiro angka tig iyan a hay ama ko ina akn a inipakawit akn so salam akn. Assalamu alayka ya ummi, wa hadha salamu akhiru salam alayka ya ummi. Ipakawit akn rka tig iyan ina so salam akn. Sa giya i poliposan ago moripori a kapakawit akn rka sa salam. Na sabap ko asrul jahili, a da sipantag o manga bai, na opama na miyaroon o Umar a giyangkoto a kiyatamboni niyan sii sa giyangkoto a wata iyan sa taman, sa opama na pkhailay o Umar a kapkhasapng iyan lopa sii sa giyangkoto a wata iyan, sa mapamamalong iyan a giyangkoto a lo iyan, sa kapkhagoraokan iyan ki ama iyan. Oway, na tinigr iyan bthoto ka sabap sii sa giyangkoto a kada a sabot sii ko agama. Oway. Isa na opama na ipmbgay tano, di tano di pananadman sii ko masa a asrul jahili, da pn kapakatalingoma o Islam. Na sii ko kiyapakatalingoma o Islam, na biyato niyan sa kababawan so manga bai sa bigan iyan siran sa arga a miyakalala a arga a di so manga dato. Sa aya katharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig iyan a al-mar'atu salihah khairun min alfi rajulin ghairu salih. Aya tig iyan a arga o manga bai, na so tig iyan so bai a bilangataw, bilantad i paratiyaya, di so manga bai a ididalg iran a sanan a ginawa iran sii ko Allahu Ta'ala, di so manga bai a manga bilantad i a manga bilangataw sii ko Allahu Ta'ala, a inisoport iyan a ginawa niyan sii ko agama, inisoport iyan so patemotamokan iyan sii ko agama, oway, sa so pn so rogo iyan na pkhasigr iyan a pakaragilay niyan sii ko agama, na asar bo ka makatindg so agama tano a agama Islam, sa lagid o kiyasagad iyan sii ko manga bai sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mar'atu salihah khairun min alfi rajulin ghairu salih. So a tig iyan so bai a bilangataw, a bilantad i paratiyaya, na tomo a di so 1000 a mama a palapalaya dn tilaka, palaya dn a paratiyaya niyan. Oway. Giyanan i opama na inibgay a arga o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko Islam, sii ko manga bai. Kinanglan a mapagadiman tano anan. So pn so bai a salihah, na opama ko a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka adn a bai ko doniya. Tano dini bai ka. Aya ini a piyanothol o Rasul na so bai ko doniya. Opama bo a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka adn a bai sii ko doniya a pakasoldn o Allahu Ta'ala sii ko sorga, na payagn o Allahu Ta'ala paroman dii sa giyangkaya doniya. Na anda dn i opama na kapayag on sii sa giyangkaya doniya, na midogar so kanoko niyan. Kanoko bo. Midogar so kanoko niyan sii sa giyangkaya doniya. Na so malm dn, mapopog dn so sindaw o alongan ago so olan. Sangkoto a kapiyaya a giyangkoto a bai ko doniya a piyakasold o Allahu Ta'ala sii ko sorga. Na so bo a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so kombong a mibabatog ko olo niyan. Ino ba man a kinanglan a manga kombong iyo na kagoy niyo sa arga, ka miyakalala anan i arga sii ko Allahu Ta'ala. Ka aya bo a pakakombong o Allahu Ta'ala sii ko manga kombong sii ko sorga a manga bai, na so manga bai a siniyap iran so awrat iran. Oway. So manga bai a mitinggalawas sii sa giyangkaya doniya. Piyakapagombasay niyan so agama sa tingkong a palad iyan, na giyanan i manga bai a di dn a pangilaylayan o Allahu Ta'ala sa alongan a kiyamat. So bo so kombong iyan i midogar sii sa giyangkaya doniya, na mala i arga a di so doniya a rk so tago iyan. O kono giyangkoto a bai ko doniya a pkasorgaan o Allahu Ta'ala na kadoday niyan so doniya, na mbaloy dn a palapalaya kaskori. Na o aya kadoday niyan na so ginopa, na palapalaya dn mbaloy a amr. Na aya kataid a giyangkoto a midadari sii ko sorga, na o kono kaisii niyan so miyatay sii sa giyangkaya doniya, na raranan dn a ipakabagr iyan. Mapa na miyatay. Na isii niyan a giyangkoto a miyatay, na sabap sangkoto a kapiya niyan i lago, na anda dn i kaisii niyan angkoto a miyatay na kiyawiyagan. Na o kono aya kaisii niyan na giyangkoto a oyagoyag sii sa giyangkaya doniya, na sabap ko di ka keming sangkaya manga nawas tano a giyangkoto a opama na kapiya niyan i lagam, na anda dn i kaisii niyan sii sa giyangkoto a oyagoyag, na raranan dn a ipatay niyan. Giyangkoto a kapiya niyan i lagam, na anda dn i kaisii niyan rktano sii sa giyangkaya doniya, na raranan dn a ipatay sangkoto a kapiya niyan i lagam. Giyangkaya manga togtog sii a manga music a pphangangombayaan angkaya manga wata tano. Na matag a giyanan opama na manga katembangan a pkalimpang ko kaoyagoyag sii sa giyangkaya doniya. Ogaid na giyangkoto a manga boniboni iyan sii ko sorga, kapiya giyangkoto a di kapakatitbal a giyangkoto a kayo sii ko sorga, na mala, oway, kembayaan, odi na tanto a miyakapiyapiya a giyangkoto a di kapakatitbal a giyangkoto a manga raon a giyangkoto a manga pamomolan sii ko sorga. Sa pphangni tano ko Allahu Ta'ala a pakasoldn tano niyan sii ko sorga, ka ino tano inipromatay, ka sabap sii sa giyangkoto a opama na kainama tano sii sa giyangkoto a limo o Allahu Ta'ala, oba di kano kano na pakasoldn tano niyan sii sa giyangkoto a sorga iyan. Giyangkoto a inaloy o Allahu Ta'ala a inni wal ins wal jinn binaba'in adhim akhluqu wa ya'badu ghairi. Inadn akn ska pman a tig o Allahu Ta'ala a tonganay akn ska a pipiyapiyaan. Inilawan akn ska ko kadndn o kalangowan o kaadn, na aya pman a tig o Allahu Ta'ala a psimbaan ka na so salakaw rakn. Aya maana a psimbaan ka ko salakaw ko Allahu Ta'ala, na giyangkoto a miyakaoma a giyangkoto a wakto na da masimba so Allahu Ta'ala ka salakaw a sinimba nga. Aya sinimba nga na ngoto a galbk ka. Aw ba di ska so piyakataya a inadn o Allahu Ta'ala. Wa laqad karramna bani Adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sabnsabnar a tig o Allahu Ta'ala a inadn ami so mbawataan o Nabi Adam. Sa tanto a miyasilaan ago siyakaw so mbawataan o Nabi Adam. Na ago piyagitanggongan ami siran pn a tig o Allahu Ta'ala sii ko pilopaan ago so piragatan. Na ago rinizkian ami siran a tig o Allah sa manga halal a manga soti a isasambola ami sii ko liyawaw o lopa a mapphangoro siran ka an siran di makapphangiyakap sii sa giyangkaya kaoyagoyag iran. Wah. Inisambola o Allahu Ta'ala a giyangkoto a pangalinoan sii sa giyangkaya pilopaan ago so piragatan a giyangkaya pphangorotan tano sangkaya doniya. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Na piyakalbi ami siran a tig o Allah, piyangapnggawa ami siran ko panggawa maporo, piyakalbi ami siran sa kapakalbi a tanto a maana. Aya oriyan iyan a tig o Allah, arzuqu wa yafkaru siwai, na rinizkian akn si giyoto, rinizkian akn si da a giyoto, na aya pman a pphanalamatan iyan na so salakaw rakn. Sa giyangkaya kapatay. Giyoto a miyakakowa sa tatamotamo ka niyan, miyakakowa sa menang iyan, na pnggasto iyan angkoto a menang iyan, pnggasto iyan angkoto a tamok iyan, na asar bo ka makanaraka. Ay dapat ka sangkaya manga taw a sii dn a pphamanologa sangkaya manga biskowan. Na di niyan di inggaston so tamok iyan na asar bo ka pakanarakaan o Allahu Ta'ala. Sii dn a pphamanologa sangkanan a manga tompawan, manga danomotan. Na asar bo ka pakanarakaan o Allahu Ta'ala, na di niyan di inggaston so tamok iyan na asar bo ka makanaraka. Wah. Sii dn a pphamanologa sangkanan a manga darpa a di sisinaan, na di niyan di inggaston so tamok iyan na asar bo ka makanaraka. So Allahu Ta'ala na iplimbitar iyan rktano so sorga. Di niyan rktano di ipangangapi. Wallahu yad'u ila daris salam. So Allahu Ta'ala na ippangangapi niyan rktano, iplimbitar iyan rktano so darpa a pirmiro a giyanan so sorga, a ipoon dn ko kiyaadna on o Allahu Ta'ala, na pakilmbaan iyan, na taman dn ko kapakatalingoma tano on, na pphakilmbaan dn o Allahu Ta'ala, na di dn torobayaan o sabagi rktano, ka asar bo ka makanaraka pn, na aya niyan piyanaranaran angkoto a kanarakaan, sa pinggaston iyan pn angkoto a tamok iyan na asar bo ka makanaraka. Wah, madakl a katawan tano ron. Giyanan i opama na di tano di katobala sangkaya manga ginawa tano. Sii ko miyaona a kiyamuhadara tano. Na miyaosay tano a giyangkoto a opama na lima ka klasi a manga bai a anda i kapatay iran na di ron siran sii ko sorga. Go lima mambo ka klasi a manga bai a anda i kapatay iran na di ron siran sii ko naraka jahannam. Palapalaya tano dn oto miyaosay. Ino importante na masisiyap tano so manga bai. Ka sakataw a makanaraka a bai na aya miptharoon iyan sii ko manga mama na lima kataw a mama a miptharoon iyan ko naraka jahannam. Lima kataw a mama a miptharoon o babay a pkanaraka. Na kinanglan a sktano a manga dato na pkaoman tano sa panamar, pkaoman tano sa panagontaman i so taman a kagaga tano, na migaga tano ko manga bai rktano. Oway, ka an tano iran di karombi sii sa giyangkanan a kapkanaraka iran. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na giyangkoto a kiyami'raj iyan na kagiya makatana sii sa doniya, na aya dn a opama na pagampaganay a miwasiyat iyan, na piyakisongowan iyan so manga bai a manga Muslima, piyakikowa niyan so langowan a bai a dn so paratiyaya, na tig iyan a imanto, na oman kano dn sa panamar, oman kano sa panagontaman. Ka ibt a tig iyan ko makakakapar ko ginawa ko, ka miyailay akn dn a tig iyan so naraka jahannam, a aya tig iyan a mipapno on na skano a manga bai. Wah. Na miyawid oto a akal o manga bai. Miyawid oto a akal iran. Kna ba lagid imanto a pkholay na kadn a agama ini. Ka ba piya miyailay niyan a langowan a taw na somiyolot sa abaya langon, langowan a taw ko ingd na palaya dn miyagabaya, na makabolong dn a plkat sa dn maingd na plkatan iyan dn so oras iyan. Wah. Giyangkoto a kinipaliyogatn o Islam sangkoto a kasapngi sangkoto a awrat ko kiyapakapoon o Rasul sallallahu alaihi wasallam sii ko kiyami'raj iyan. Na piyamanothol iyan initoron a Maghrib angkoto a ayat a so manga bai na sapngan iran so awrat iran. So manga kombong iran na inibd iran ko manga olo iran na go ikibd iran sangkaya manga lig iran. Initoron kagiya Maghrib. Na misambayang so Rasulullah sa Aisha, na miyaling so manga dato sii sa walay. Na so kiyapakaoma iran sa walay, na piyamanothol iran sii ko manga bai a adn a inisogo o Allahu Ta'ala a lalangan sii ko manga bai a sapngan pangan so manga oras iran, na sa giyangkoto a kagagawii, na titirayan o manga bai sa piyangkat iran so manga bangkala iran, na piyakandaidai iran so manga nditar iran, na kagiya mapita, na lominiyo so manga bai, oway, na lominiyo mambo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na miyailay niyan a so manga bai na minsan pn mbalambalangi para so manga nditar iran, ka aya dn a piyakandaidai iran na so manga nditar iran, na makandiditar siran sa kandiditar a Islam, a giyangkaya lagid angkaya sosolotn iyo, oway, sa piyamangkir iran so manga nditar iran, na asar bo ka minggolalan iran so sogoan o Allah Ta'ala. Da makasalongan na minggolalan so kandiditar a Islam. Imanto na miyakaladi 1000 ragon na ipagndao dn so kandiditar o manga bai, ipagndao dn sii ko kandiditar a Islam. Sii sa giyangkaya aya btad a Pilipinas, na miyakaladi 100 ragon imanto na indao ko manga bai so kandiditar a Islam, na taman dn imanto na da dn masowa so kandiditar a Islam. Ipagaran tano a ginawa tano ko paratiyaya o manga bai sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Giyangkoto a kiyapanothola on o Rasulullah sa so manga bai na sii sangkoto a kiyapangasold iyan sii ko naraka, na aya paganay-paganay a miyailay niyan on a madakl a manga taw sangkoto a naraka na so manga bai na miniyawid oto a akal iran. Na mitimo so manga bai na kominowa siran sa representative iran a piyakasong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakowa iran angkaya sakataw a mawngan on a tig o Ibnu Abbas, na aya miyathay sii ko Rasulullah. Tig iyan a, "Ya Rasulullah, na miyaaloy ngka a so manga bai na aya kadaklan on na mipopno siran sii ko naraka Jahannam." Kagiya tig iyan a aya manggogolaola na so manga dato na piyaliyogat ka siran sa simba a miyakalala, na so tig iyan so manga bai na sa inipaliyogat ka on a simba a manga ala, na banda tig iyan giya i kasasabapan sa kapamakanaraka ami, na ino kami ka mambo dn bgi sa galbk a lagid o galbk o manga dato, a lagid o iran di kanjihad, ka pakaragilay ami mambo so manga rogo ami. Wa. Kala i panagontaman angkoto a manga bai. So tig o giyangkoto a sakataw a bai, so manga dato na piyaliyogatan ka sa jihad. O pakinjihad siran, na matay siran sa jihad, na miyatay siran sa lalan ko Allah. Na oyagoyag siran sii ko Allahu Ta'ala. Na di siran pn mitapd, na sii siran pkitapd ko bobon o manga midadari. Wa. Na antonaa tig iyan i galbk a nggalbkn ami mambo a manga bai na so khakowa a balas angkoto a manga dato a miyakiplang sa lalan ko Allah, na lagid mambo o khakowa ami a manga bai. Antonaa i inismbag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tig iyan a, hay bai, na pamanothola ngka ko manga bai a manga pagari ngka. Hay bai, na pamanothola ngka ko manga bai a pphangababana kiyo. Giya i inindao o Rasulullah a skano pn a manga bai na mipndaowa niyo ai. Pamanothola niyo a tig iyan a manga bai ko pphangababana kiyo. A so a tig iyan so babay a pangongonotan iyan so darodopa iyan a dato. Sobaran iyan so karoma niyan a dato. Na so balas a imbgay ko mama a miyakiplang sa lalan ko Allah, a miyatay sa jihad, na aya tig iyan a imbalas sii ko bai a pgonotan iyan so pandoan o karoma niyan a di makasosopak sii ko Allahu Ta'ala, na giyoto a tig iyan i imbgay iyan sa balas. Oway. So tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so babay a masabar sa karoma niyan, pphangongolawlaan iyan so darodopa iyan a mama, na so manga papanok sii ko kawang-kawangan na palaya dn a ptasbih, palaya dn a pphamangni sa rilaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a bai a mapiya i kandadarodopa. Go so manga sda sii ko kalodan na palaya dn a pphamangni sa rilaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a bai a mapiya i kandadarodopa. Na go so manga malaikat a tig iyan sii ko kawang na pphamangni siran sa rilaan o Allahu Ta'ala a giyangkoto a bai a pphamangni, a giyangkoto a bai a mapiya i kandadarodopa. Na taman ko manga paotan-otan na palaya dn a pphamangni sa rilaan o Allahu Ta'ala. Na aya niyo roo a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na taman ko alongan ago so olan na palaya dn a pphamangni sa rilaan o Allahu Ta'ala so manga bai a mapiya i kandadarodopa. Oway. Pndapati niyo man aya angkaya limo a ibebegay rkano o Allahu Ta'ala. Ino rkano imbegay o Allahu Ta'ala a mimo, na sabap ko amay mala i mambo kaptngan, na so manga bai na tanto siran dn aki a maroroma saya. Oway. Kapn na pating ka man angkoto a di ran di kambobawata. Na go so kai i pira iran sa sold a walay. Na go giyangkoto a lomanakaw ka pn a da ron dopa iran na miyaawid ka akal iran. Oway, na inibgay kiran oto o agama, inibgay kiran oto o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pirmiyo, na asar ka masongod iran so kandadarodopa sii ko Islam. So Aisha radhiyallahu anha, na miyakaisa na moolon on so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ano tano ko na, kemara na bakar na. Para ke mana ya ini? Miyakaisa na so Aisha radhiyallahu anha na moolon, moolon sa giyangkaya moolon o Aisha, na di panokai o Aisha a giyangkaya olon iyan. Pagimotoan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inta giyangkoto a kapagimoto iyan on, na kiyatadman o Aisha so kalandangan o manga bai sangkoto a naraka jahannam a piyamanotol ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So dn so kiyapikira on o Aisha sangkoto a kaolaola sii sa giyangkoto a naraka jahannam, na kiyatadman iyan a so manga bai na manga lmk. Kiyatadman iyan a so manga bai na manga tanaw sa kagdam. Kiyatadman iyan a so manga bai na manga tanaw sa masakit. Na da niyan dn matigr na miyangarororo a giyangkoto a loya. Ipphangilay niyan a paras iyan ka o ba mamakatk angkoto a loya iyan sii ko paras o Rasulullah. Na sabap sangkoto a kiyapakarg sangkoto a loya iyan na miyamangotor sa paras o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aya dn inipakanaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyangkoto a kapnggoro ko Aisha. Tig o Rasulullah, "Ahay Aisha, na antonaa man so akay ini?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, na kiyatadman akn so kaolaola o manga omat ka. Kiyatadman akn," na tig iyan, "so karandangan o manga omat ka sii sangkoto a mahsar." Oway. Antonaa i siran a sii sa karoma saya. Na go so kaolaola o manga bai a katawan akn, na tig iyan, a so manga bai na manga tanaw sa kagdam, na go manga tanaw sa masakit. Na antonaa, na tig iyan, i kaolaola niyan a manga bai amay ka milmbor kami sangkanan a manga dato a masogat kami a giyangkoto a karanti o alongan, na liyorot, na tig iyan, na amay ka di kami makatarotop a pakanarakaan kami o Allahu Ta'ala, na antonaa i kaolaola o manga omat ka a manga bai a manga tanaw sa masakit na go tanaw sa kagdam. Na ba pitharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tig iyan a, "Hay Aisha, di ngka," tig iyan, "pakaawid a akal ka. Aya," tig iyan, "a ritira niyo a manga bai na so paratiyaya niyo sii ko Allahu Ta'ala. Pakalaan niyo a," tig iyan, "so di niyo di kapakinggiginawai sii ko manga pagari niyo ago so manga siringan niyo. Wa. Kowaa niyo sangkoto a poso iyo a giyangkoto a matatago na manga ito a ratn, manga ito a dngki, manga ito a siig. Na tanora niyo so paratiyaya niyo sii ko Allahu Ta'ala, ka insha Allahu Ta'ala, na ba piyamamatay kano, na asar a matatanod iyo a giyangkoto a paratiyaya niyo sii ko Allahu Ta'ala, na o ba di kano kano, na pakasoldn kano o Allahu Ta'ala sii ko sorga." Giyoto i miyatharo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii ko Aisha. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na taman sii ko kapatay niyan, na tanto dn a miyakalala i awid a akal sii ko manga omat iyan. Tanto a miyakalala i awid a akal. Ka so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da dn a katawan tano a nabi a ba makalawan sa kala i gagaw sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da dn a katawan tano a nabi a ba ron i pphapatay na aya dn a di niyan di matharo na so manga omat iyan. Taman dn oto sii ko kapakatalingoma tano sa alongan a qiyamah. Na kailay tano angkoto a kala i gagaw o Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam sii ko manga omat iyan. Sii sa giyangkoto a kiyapakatlo gdam o Nabi, so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko kiyasakit iyan. Ka isa a kawl on na miyakasiyapiya o gawii a kiyasakit iyan. Adn a manga tig iran a miyaka-21 gawii. Adn a tig iran a miyaka-11 gawii angkoto a kiyasakit iyan. Giyangkoto a gidam iyan na mayaw. Sa giyangkoto a kiyapakagdam o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tinomo iyan so manga karoma niyan. Tig iyan o manga karoma niyan na imanto na lagid a tig iyan o ba akn kiyasipatan a ginawa ko. Miyakarangil akn a tig iyan so kapatay. Na ba anda tig iyan aya mapiya na kagiya kangodaan so Aisha, na kagaga ko niyan a tig iyan a bgr, na roo ako niyan a tig iyan a wita, ka an kaniyan a tig iyan i makapanisakit rakn, ka kagiya kangodaan ko so Aisha. Na minikiran so manga karoma niyan sa sii na wit sii ko Aisha ka kagiya an makararani sa masgit. Ka so walay o Aisha na sii linimbngan sa masgit. Romisosormi sii sa Masjidun Nabawi. Na para tig o Rasulullah, igira pzambayang ami na mapiya, marani a kapagimami akn sii ko manga sahabat akn. Na kagiya makaladn angkoto a sakit a olo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a mayaw niyan. Na pigdagdag iyan na di niyan dn kagaga o ba niyan kapagimami so manga sahabat. Na siyogo iyan so Aisha, tig iyan a hay Aisha, na songin ka tig iyan so ama ka so Abu Bakar. Ka giyangkaya tig iyan a kagagawii na lagid a tig iyan o ba akn makasisipatay di manga so. Oway. Sa aya nga tig iyan pakapagimama sangkaya manga sahabat. Go tiyalowan iyan so Bilal, a tig iyan a hay Bilal, na pagdang ka a tig iyan ko manga balaga, ka so manga sahabat na an siran a tig iyan makasongondogaan sii sa masgit. Na miyatibang mambo so Bilal. Na tonganay dn a kagagawaan so Bilal ka igira ko da pamana, oman i manga kalilimod iran na di ron pagaatin so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kagiya makapasad magbang, na tiyongowan iyan so Abu Bakar, sa tig iyan a hay Abu Bakar, na sogo ako o Rasulullah sa ska kon i pagimam sii ko manga sahabat. Na pagakilpo so Aisha a tig iyan a ya Rasulullah, na di ngka pakapagimama so ama akn, ka so ama akn a tig iyan na tagolaok. Kagiya so Abu Bakar, na aya waraan iyan na anda dn i kabatiya niyan sangkoto a Qur'an, na miyakagolaok dn sii sa giyangkoto a opama na kalk iyan sa o ba dn i makatarotop so panalamat iyan sii ko Allahu Ta'ala, go ba dn opama na di kalimoon o Allahu Ta'ala. Na kagiya makaoma so Abu Bakar, na siyorong o Rasulullah, kinisay niyan so, kagiya aya klb o Aisha na kowan, so manga tomr a korma, ngoto a raon a korma. Na kinisay niyan so tomr, na inilay niyan so manga sahabat, na inilay niyan na lagid dn o btr na kawata giyangkoto a opama na kapakalalay iran. Na miyatagtg dn so olo o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka kiyatagoan kiran dn sa ranon, ka minsan pn a tig iyan di ako iran pkailay, na so manga sahabat akn na da kiran dn matago a giyangkoto a kadidingkiya. Na kagiya ko na pzambayang siran sa sobo, na tominindg so Abu Bakar sii sa giyangkoto a mimbar, na so dn so kiyatindg iyan on, na miyailay niyan so katindgan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na minitapos dn so Abu Bakar, na miyakagolaok dn so Abu Bakar. Ka di niyan dn karaw o ba niyan pagimami so manga Muslim a pkhailay niyan pn so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyakaminisagolaok dn so golaok sa masgit a miyakagolaok siran dn langon. Ka lagid dn o ba iyan miyapikir o manga sahabat na miyada dn sa mata iran so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na giyoto i kapphakagolaok iran. Na so mambo so Bilal na miyakapalalagoy, na pkhatoktok iyan so Rasulullah. "Assalamu alaikum ya ayyuhal akhin nabi. Assalamu alaikum ya Rasulullah." Na ptoktok iyan so pintoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na samanoto na so Rasulullah na di dn makatatanod sangkoto a mayaw niyan. Na kiyatanodan iyan so Bilal sangkoto a kapakapnanagotok iyan. Na gomisa sa gorong so gorong sa soled. Tig iyan ko Aisha, hay Aisha, ba giyoto a tig iyan so Bilal a pkhaonawan akn oto a tig iyan a lagid o lagam iyan. Tig iyan a, "Wa ya Rasulullah, na di ngka dn katatanodan. Ino oto a tig iyan na misasagorong dn a goraok so manga sahabat ka, na giyanan so Bilal." Na tig iyan a, "Hay Bilal, na panik ka, ino ka riyan?" Na tig iyan. Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, na so manga omat ka na adn dn a miyamatay ron sa sabap ko sa da niyan rka kailaya." Oway. Sii sangkoto a oras na adn a sakataw ron a sahabat, kiyaadn sa nafas, na aya niyan dn inipatay. Oway, a giyoto a da niyan kailaya sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na tiyaloa, tig o Rasulullah, a taloy niyo rakn so Abbas go so Ali. Na tiyalowan iran so Abbas ago so Ali. Na kagiya makaona so Abbas na tig o Rasulullah, araya ko niyo, ka ba anda polimposan dn aya tig iyan a kapakapamangilaya tano. Go polimposan dn aya tig iyan a kapakatindg akn sa dangan iyo. Na inarayowan iyan ago so Abbas. Na kagiya maara iran na somiyong sii ko initolod iran sa masjid. Na kagiya makatolod siran, na tig o Rasulullah a boka iyan ko niyo ko ba akn magoda a makalalakaw ako piyapiya, ka adn a tig iyan di pkhakowa iyan sa manga sahabat akn. Na biyokaan iran so Rasulullah. Na kagiya pagilay iran so manga omat iyan a palaya dn a midodongan, a palaya dn a pkhadaan sa tanod, na minigpot man so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na miyapamagagaw o manga sahaba, na minidolog iran sii ko mimbar. Na piyagimaman iyan so manga sahaba sa giyoto dn i pnimpotan a piyagimaman iyan siran. Na kagiya makatindg siran sa togo, na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pamamakin'g ako niyo a tig iyan. Giyanan a tig iyan a miyapakandadampai tano. Na polimpotan a aya tig iyan a kapakapndadampai tano. Na polimpotan a aya tig iyan a kapakatindg akn sa hadapan iyo. Wa. Na di kano a tig iyan a pkhasosa. Di kano a tig iyan a di nggogora. Ka ba adn a tig iyan a katawan iyo a nabi a giyoto sii ko omat iyan a da niyan siran dn mimblag. Wa. Na oway a tig iyan a nabi a siyogo o Allahu Ta'ala. Na palaya niyan dn a tig iyan kiyaganatan so manga omat iyan. Wa. Na imanto a tig iyan na miyatangkd a makapnggaganatan tano. Wa. Ka di ko taroy ba ko di matay. Di ko taroy ba akn skano di kaganati. Ka patay ako na skano mambo na pmatay kano. Wa. Na aya kiyatig iyan a pgisanaan akn rkano. Na adn a isagak akn rkano a dowa a sayf. A amay a tig iyan ka aya niyo okitan na di kano dn makamblablag, na ago di kano dn madakoto o Allahu Ta'ala, na giyanan a kiyatig iyan so kitab o Allahu Ta'ala, a aya kna tig iyan a saliyanti sii sa giyangkaya kapakaganat akn, na giyanan a tig iyan i tdg niyo angkaya kitab o Allahu Ta'ala, na go so manga hadith akn sa giya tig iyan i kiganat akn rkano. Sa aya oriyan iyan a tig iyan na sii sa giyangkaya gawii na sii tano mamagigai. Ka kna tig iyan o ba man gawii na makapamangigay tano. Na langon o manga sahaba na palaya ron miniga. Kagiya ko na kalawan a gawii na miyakaneg so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa somiyama. A pagilay niyan so manga sahaba na di na doon so pagano. So pman so Fatima ago so Aisha na miyaneg iran angkoto opama na di kaptilam angkoto a ptilam. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Hay Fatima, ba ngka oto da maneg a di ko likaan angkanan a ptilam?" Na tig iyan, "Ya Rasulullah, na kagiya tig iyan a miyatharo ka a gawii aya tig iyan a kapangindakan. Na inikawan akn a tig iyan o ba giyanan bo dn so malakal mawt ka na sa oras so di kiyaligat on na kiyatagoan ako dn a tig iyan sa kal. Na tig iyan a giyanan so malakal mawt na kay na tig iyan." Na tig a ano, Fatima, na so kiyangkai niyan on na miyontod so malakal mawt. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Hay pagari ko a malakal mawt, na ino ka ini?" Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, na sogo ako o Allahu Ta'ala a kowaan akn ska sa niyawa." Na da matina miyakaoma so Jibril na aawatn iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tig o Rasulullah, "Hay pagari ko a Jibril, na da dn a kiyapakaoma ngka rakn a ba ako ngka," tig iyan, "da marag sa barokan. Ino aya," tig iyan, "a so dn so kiyapakaoma ngka na aawatn ako ngka sa da ka rakn dn a," tig iyan, "obay." Na tig o Jibril a, "Ya Rasulullah, na di akn dn a," tig iyan, "a karaw a kasoy rka sa niyawa. Go di akn dn a," tig iyan, "karaw a kiyawid ngka akal sii ko manga omat ka." Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a, "Hay pagari ko a Jibril, na sii sa giyangkaya kasoy rakn sa niyawa, antonaa i sosoan o manga malaikat?" Na tig iyan a so manga malaikat na palaya dn di mriparado sa lmba. Oway, sa palaya dn lomika sii ko langit, sa likaan iran so langowan a pintoan o langit, sa karabobolosan ka iran. Na tig iyan a, "Hay Jibril, absirni, absirni. Liwanagi ako ngka. Liwanagi ako ngka," tig iyan, "hay Jibril." Tig o Jibril, "Antonaa i kiliwanag akn rka?" Na tig iyan a so manga omat akn. So tig iyan so manga omat akn, antonaa i kasowa iran? Na tig iyan a, "Ya Rasulullah, so manga omat ka na sadn sa miyaratiyaya rka on. Oway, na matatangkd dn anan a manga omat ka sa kasapaat ka siran sa yawmal qiyamah." Na so malakal mawt na giyangkoto a pman a kinowa niyan sa niyawa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa giyangkoto a kinowa niyan sa niyawa na aya kon a di matero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "As-salat, inna salat, inna salat, aw ma malakat aymanukum." Aya dn a pkigolaw so Rasulullah sangkoto a kapkatonggo so niyawa niyan. Na tig iyan a, hay manga omat akn, na oba niyo ndarainon so sambayang. Oba niyo ndarainon so sambayang iyo. Sa taman sa matatago rkano pn so manga niyawa niyo. Na oba niyo, tig iyan, ndarainon so manga sambayang iyo. Wa. Na miyakaoma so Ali, na ppholowan iyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so dila iyan na di dn a paparong iyan, ogaid na kiyadaan sa lagaw. Pkhabngabnga tangari iyan na so dila iyan na pkhakawkaw. Na minggagaan so Ali na inibgay iyan a tangila niyan sii sangkoto a kapkhakawkaw a dila o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pkhan'g o Ali na tig iyan a, "Ummati, ummati, ummati." So tig iyan, so manga omat akn, ya Allah. So manga omat akn na karimaon ka siran, na ogaid ka siran rakn sa gagaw ko kakatalikodi akn siran. Sa giyoto dn so di matero o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tanto niyan kalala i gagaw sii sa giyangkaya manga omat iyan. Wa. Na kagiya miyakalala rktano i gagaw, na aya mambo a mapiya a pnggolawlaan tano, na kdgn tano so minitalingoma rktano o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So manga okit-okit iyan, manga paparangayan iyan, na aya tano pangdgn sa giyangkaya lamba a kaoyagoyag tano. Wa. Di tano sa pn a pphangiloma sa manga pd a lalan. Wa. Asal a ko tira a Al-Qur'an, na go so kitab o Allah Ta'ala, hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Labi ron sa kagiya pakadakdakl na manga galbk, manga opongan a palaya dn a agama. Importante na langon a pkhailay ngka a mapiya, ka di ngka di nggalbka. Wa. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan a, "Sataftariqu ummati ala thalathin wa sab'ina firqatan, kulluha fin nar illa wahida." So tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so manga omat akn na pnggrupo siran sa 73 ka grupo. Kulluha fin nar illa wahida. Na langon oto na palaya dn a pngadn ko naraka jahannam. Illa wahida. Inonta bo a giyangkoto a isa ka grupo a di pkadn o Allah Ta'ala ko naraka jahannam. Adn a pd ko manga sahabat, tig iyan a, "Sidna, aina sarayal Islam ya Rasulullah?" Pamana, malo ngka rakn on pakarinaya da, tig iyan, ya Rasulullah. Katanto anan a miyakadakdakl angkanan a grupo. Na so kalabanan on a pamikiran ta a miyakadakdakl angkanan a 73. Na aya inibgay o Rasulullah, na tig iyan a, "La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah." Aya tig iyan a inggolaola ngka na di dn mapipingga so dila ka sa podipodi ko Allah. Lalayon dn mawata so dila ka sa di ngka di kapodipodiya sii ko Allah Ta'ala, ka alam angka a tig iyan magintang, odi na angka mitngay ko manga taw a kaadaan sa panalamat sii ko Allah Ta'ala. Ka so manga taw a lalayon dn mawata so dila iyan sa podipodi ko Allah Ta'ala, lalayon dn a pkapkas so dila iyan sa soasoat ko Allah, na manga taw anan a oyagoyag a tig iyan sii ko Allah Ta'ala. Na so pman so manga taw a di dn kapkas so dila iran sa podipodi ko Allah, na manga taw anan a da dn a pangilailayan kiran o Allah Ta'ala. Adn man a sabaad a tig iran a, "Sidna min alamati dhalika ya Rasulullah." Malo ngka rkami kon opama na pakarinayagi a tig iyan. Opama na mikasawing ka dn a tig iran, ya Rasulullah. So da a maana anon a pamikiran ami. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala wa hiya man kana ala mithlu ma ana alaihi al-yawma wa ashabi." Giyangkaya tig iyan a isa ka grupo a aya bo dn pkadmbngn o Allah Ta'ala sangkanan a naraka jahannam. Na so tig iyan so manga taw a aya matatago kiran a paratiyaya, na so lagid o matatago rakn a paratiyaya, na go so lagid o matatago a paratiyaya sii ko manga sahabat akn. Giyangkanan a tig iyan so manga taw a aya manga paparangayan iran, na so lagid o paparangayan akn, na go lagid o paparangayan o manga sahabat akn. Na manga taw anan a oyagoyag a tig iyan sii ko Allah Ta'ala. Na so pman so manga taw a di dn kapkas so dila iran sa podipodi ko Allah, na manga taw anan a da dn a pangilailayan kiran o Allah Ta'ala. Adn man a sabaad a tig iran a, "Sidna min alamati dhalika ya Rasulullah." Malo ngka rkami kon opama na pakarinayagi A tig iyan, opama na mikasawing ka pn a tig iran, ya Rasulullah, so da a maana na pamikiran ami. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala wa hiya man kana ala mithlu ma ana alaihi al-yawma wa ashabi. Giyangkaya tig iyan a isa ka grupo a aya bo dn pkadmbngn o Allahu Ta'ala sangkanan a naraka Jahannam. Na so a tig iyan so manga taw a aya matatago kiran a paratiyaya, na so lagid o matatago rakn a paratiyaya, na go so lagid o matatago a paratiyaya sii ko manga sahabat akn. Giyangkanan a tig iyan so manga taw a aya manga paparangayan iran, na so lagid o paparangayan akn, na go lagid o paparangayan o manga sahabat akn. Giyanan a tig iyan so manga taw a aya manga rorong iran, aya manga dididiyatan iran, na so lagid dn a tig iyan o dididiyatan akn, ago so lagid o dididiyatan o manga sahabat akn, na giyanan a tig iyan i manga taw a miyatindg sii ko manga omat akn sangkanan a 73 ka grupo a aya bo dn pkadmbngn o Allahu Ta'ala sangkanan a naraka. Giya i di tano di kapromakay, a di tano di katangdga sangkaya manga pase o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka oba di kano-kano na mapd tano sangkanan a manga taw a isa ka grupo a di dn pkaokitn sa somariya, na go di pkadmbngn o Allahu Ta'ala sangkanan a naraka. Na ida wato, ba malo niyan ata. Sabap roo na loda na so inibrangdangan kami. Pito ka klasi a paparangayan a ragaw ro kandarodopa. Giyangkaya pito ka klasi a ragaw ro kandarodopa. A isa dn aya rarana na di kapakamblag a giyangkoto a tiwalaya a di.